Díomh Chord agus fáilteóibh go ceann áras an sa a barca chrócaigh do Cluiche Ceannais Sóisir Iomána na glob Fánaithe an Ruiséalaigh ó Corcaigh agus iad san á íochaint le na Seamróga Conachadh ó Tús Cluiche sin is súil go mór le ard spántas agus ard chluicheann sa Tráchtaireacht. Agus cíimiad an son an slua bailithe isteach an ócáid úntachan sa Loch Lanta Fánaithe an Ruiséalaigh agus Loch Lanta na Seamróga gandát agus cíimiad a lenahógan san an babad san be sí súil go mór leis an cluiche so gandát iad take ó íthar Corcaigh inniuh beag Cluiche Ceannais ar bheanach a gin séasa leis an tathir ó néal á dhéachad le an talach ruáin na ríis ach gandát is a díúisteach ar Cluiche Ceannais na Sóisir a bheith míad an sa inniuh agus le a heh an sa ó ádara agus cúnta limnaí tá Mark Foley a bharc annach lehan sa Tráchtaireacht tá Fánaithe an Ruiséalaigh feicithe gut is tócha go bead san rá na contíocht do Tráchtaireacht. Ní léon dát faoi sin na chunig mé na Fánaithe le Ceannais na hÉireann in aig na brenig ó ngáileamh agus dimar siad th bar ar an lá tá go leor lús acu is fuair na óg iad agus ní léon dát gur rá na cotíanta iad in óbhach ní bheith na Seamróga gandóchas tá tradiisiún mór i buint lehab thugad ar Ceannais agus Nicky agus Kieran Brennan de fuair sin Cill Chainnigh agus tá factas olmhóracha imlíana agus beag sin ag snúga go cléthe olmhór in nómh. Sean carta fada go a bharc ní dólan go dagan nain for an Cill Chainnigh go ceann áras gan an dóchas ach tuairmid fiochan tappa inis ar an dá irin. Bhí Fánaithe an Ruiséalaigh nó tála ar fad an láideanach agus speisialta na cosantóirí ná an breise ní géile ar aon scór do Mícheál Brannach agus lína lán chúldó san inniuh tá Kevin O'Brien, Owen Sullivan, Paul Lane, in lína lechúil Chris Ruddy, John Paul Ivers agus James Kennefic agus a lár parca tá go leor taithíocha le Kevin Tatton agus Kieran Walsh. Deir siad lína gcónaí go beag na tosathe a bhuahan cluichí mar sin beise de súla a spántas mór an lína letasach Jack McGrath, Luke Duggan Murray agus Captain na Fórne Daniel Moynihan a fiach céthárnas mar lántasach acu Josh Busang an príomhscrólarálí roh bhí sé siúd an asnamh caiicíóhain ach be sé siúd a gimmart sa lína lán chúil a damta Kevin Moynihan agus Bud Hartnett. Bhuaig na Seamróga ar ón rua sa chluiche le Ceannais an son bhí bua neafaiseach go maithacha sa bháidir dó siú Tráchtaireacht tá Pádraig Delaney an lína lán chúil Simon Callahan, Davy Healy agus Liam Cass go leor taithí a ríise go son sa lína le chúil le Darren Cuddihy, Brian Healy agus Owen Carroll agus an Bert Timró ar a lár parca Donald Brennan agus Eddie Delaney iad san breábalta ar ghlacha le scór. Sa lína le hasach tá Luasig Tam Phelan, tá John Mullen breábalta scór na hógan be se le bragamór ar Owen Cahill ach níos móna son be se le bra ar Captain na Fórne James Bergen i gibir i tídiag siúd sa lína lántasach i dánta Kieran Mooney agus Bill Murphy. Agus gandát siad na dahanna chéanna atá ag an dá irin bíon gansa buí agus dómhar a chaniuh beag na gansa habán ar fuair an Corcaigh nó Ruiséalaigh agus beag gansa dómh le líne buí a dul siad an son i gceist na Seamróga mar sin ná bíoh aon darúdar cead na Fórne an son. Ach cíimiad is sahanis a cabh na tingin na dentan son a gin réiteóir an cuma ar an scíal go méid na Seamróga a bóla an slitar isteach a jo Conachadh sé díag ach cíimiad sa conas mar a hitte sé seo amach ach cad é mar ócáid a bhíon sa i barca chrócaigh na haimlí an tún sé deis don timróir a thugan na hÉireann dá guman agus gandát is beag imiróirí a ghain deis riamh immert i Cluiche Ceannais an sa i gceann áras mar sin cluiche olmhórdas na Fórne an sa a bharc agus sin is súil go mór le Sean Stackerson an réiteóid tá hí thar na barta igen fear ógsan ó átha clia. Ag sógamar mar a dúirtú a chunil tugan na tluí sin an sort sppraga donna clubban óige atá i ngach cúne den tír agus seansanis de clubban a beaga bán na hÉireann a bhóchan in ómh. Se gandát chuigeann churann síos chomhfada le Cill Chainnigh in irig dúnam gáin a fuair an Ceannais sa Cluiche Ceannais an son. Megan foioi chéanna leis na Seamróga nósigh an chiaadúir a chluig eile dún a seo chun sin díarach na Ruiséalaigh agus Kevin Tatton a trá leis chun cíach an clitar a fácin na dhéagaige ina chlibarta son hála lár na huaide. Cé thuca goach leis agus é sin feachta an son ag Kevin Moynihan agus chalís déanta ar siúd
Marsin I chéad deis agus is tás gom go bé bod hartne a bhí tógan na pucan na séir an lá déanach achas ála go bé Josh Bosang a bheith gáin inniuh? Inniuh beg na pucan na séir ag Josh Bosang agus tá sé go hana chrín ar fád an na pucan na séir a chunig mé gébert faoi le Corcaigh agus le manistar na corna nartaigh tá sé go hana chrín ar fád agus seans éasca go leor aige anis puinte áil. Se, bhín sé das nuair bhín na chéad seans éasca go má sin seolta aige, sin seolta ard an ardófar an brath bá ní anfar an chéadaí ar a chur ar Foley an son aige Josh gan dát bhí sé siúd an asnamh caiicís óhin a gine na Brannig bhí gortú ghualanna churascha mar sin beag loch banistíocht an Ruiséalaigh brásásta dhiiscint Ceannais ar a bar. Siad a methe fada leis sin a báutasa. Tá cailtan sagan agus seachún inis na Seamróga. Deis scórála an son ag John Mullen. Cha leflaáilta síos an son. Cha fachtar leis inis ag Tom Phelan. Siar go dtíon timreoir Lord Parkinson, Donald Brennan, dúirtih a gata sacha chluthe, chun sé seobdáil tar ghlacha le scóir sin anna scóir an sundas na Seamróga. Anna scóir ar fad agus ihre de Jack McGrath ar nó Tom Phelan a fórseilh slitar agus anna fas ar fad díreach go dtí lámh Donald Brennan agus díreach cara trasna anna scóir agus anna sach ar fad. Se, agus í Bertie Lord Parkinson na Seamróga beábalta go leir ghlacha le scóir sa chluthe le Ceannais sin éana sé dálagar Níl sé ála gin an cumar an scéal gin éananig. Ní is áis an slitar a meththir se taimhlín a puc taimhlín an sodas na Seamróga. Agus beag Fánaithe I ggéirigh luas a chósa cluiche an támar fad agus mar a dúirt métá siad go hana óg agus go hana tapig agus beag siad I ggéirigh ri leis an slitar an támar fad. Ní seo dearbh leis a puc slasa san ó Eddie Delaney. Ní rucht mór óig siúd. He titamistig ach sin sár chosanta son ó James Kennefic. A nimníocha echan tas nó Lord Parkinson a chluithe le Ceannais. Sí sin buailte suasa son ach í a choríis Eddie Delaney an fear a thug a puc slasa son a glanamach an dain séir das na Seamróga. Agus iad son inis a dul ar an nún sí ach a stolin go mthe go clitar an rásan. Agus an rud atá spéisiúla is a chunan a go bhfuil na Fánaithe ag ggéirigh an spás a chruthúás cór an lán lína, níl ach bert sa lán lína chun tosaigh agus na fear dain séireach Bud Hartnett agus Josh Bosang is stigán. Se be sé de lorgus soch an módír a chuha son ach cai sé tatamach as a le féin go dúis. Sa rís cíní an ag slibert sa son a Lord Parceach cín sé bheithan an Big Jourson drumclun na Parceach fiachan útála ar fad ach gan dát ní hééis seo an tanchlaithe bheith again ar lechanach YouTube Sport TG4 mar díreach sé seo bheith an tair ó néile dhéchan deis an tulach ruin sin chluithe Ceannais idirmheannach na hÉireann mar sin te an sport ar fada sa again ar lechanach YouTube TG4. Agus droch fasal sin ó na Fánaithe tá siad beagán ar a bhí seach níl siad socrathe síos go fós. Ach rís tá sé go luas a cluithe ach mar a chunig mar an sin an sort stíl difriúla tá ag na Fánaithe I gcomparáid leis na Seamróga. Seas cíní de sa Eddie Delaney thug sé puc slasa le darmh báta tearnach agus hiachar seo. Bhfuil sí sin seolta thar sé trasá níl hana íarach Hanna Jamú an sunna stigig a Rosswald seach cadé mar puc slasa ríis ó Eddie Delaney agus Beis fiachant ar annachcha di sun le linn a chluithe ní léon dát faoi son. Fannan an scór mar tá ón cehalinis a buaile an clitar isteach a tamil amach ó máide agus cadé mar fointin son a sin tuilte agus na Seamróga. Anna foint ar fad ar hébh lábhar lé agus bhí sé faoi bhrú ach nuair chun túir ar an seans chroig sé lethúáilte ach díreach ar an trasna anna scór ar fad ní bhór sé ach strachiach an ar an gúil agus díreach ar an trasna anna thosaach ar fad ag na Seamróga. Snella dí tasáilte ón cehla báta son. A mór díreach á úsáid inis agus na Ruiséalaigh ag trofas a stachan son ó Luke Duggan Murray. Ach nó bro sé amach ó déanaigh agus dain sé ar a inis Bud Hartnett dó chun cín pas seolta stachan son aige. Deis scórála an agus na Fánaithe sin buailte Illingéir bhfuil sí sin seolta thar sé trasnáin agus cadé mar scóran son os na Ruiséalaigh í sin fachtan son ag Josh Bosang bhí mar a cainte ag tús a chluithe bharc anna imreoir. Anna scór ar fad thar a gólinn ar hébh lábhar lé agus tá is chuma scórála ag an bhar seo agus thespáint sé an rud sin a ríis. Se beidir go gur sé puc séir ar fóraí cúpla nómata áin
nuair a tháinig go deis dachar bhí sé beábalta agus íochar seo inis. Nuair a thá sé ábalta an clitar a bhogad go tapaig, tá daon sé ar buintleocht, déanta go maithe an sunnig an gosan tóró an Carol. Tá sin glanta suas na parc inis, Bill Murphy son. Díarag sellh chiimead ar a clitar agus é déanta go maithe an sunnig Bill túd fence beag agus íochar sin tíúnsaí agus na Seamróga tí scór fachtacha agus iad a gimmert anna bhathal ar na thuir bhar. An a scór ar fad chuir sé faoi smáin slitar faoi smach go glóite agus ar héamh lábha clé chuir sé thar trasnána agus lenan an immert roiig le pocamach an a hapig ar fad. Se sin tóca go tapig an dáfachach dearna tóca go tapig i Gras Walsh. Sin fachtaige an cahall puinte go dísa fachtaige builteisteachchas sunnaí a Túr France beag bhálta bháin eile Ciaran Mooney agus sin puinte don sco ón lántasach agus na Seamróga an lábhan uachtar cosúna bhar. An a fásisteach go dtí an lántasach Ciaran Mooney agus ar héamh lábha clé díreach ar an trasnánach tá cumas le tá réimse le scórála i lár na thuair agus beag siad an hásta le sin. Se Kevin Moynihan is fád sellh ar is clitar an sun. Gus na Ruiséalaigh agus cíimi de san Bud Hart na Bertachos an tóirí na Seamróga timppla ar chiachar sinna gur cos céim crohín sean spás go héin anna faointe ó bud agus bhí se sinna tastáilt. Anna faointe ar fad agus haspáinte a chuid luas agus a chuid scill an a scór ar fad agus mar a chonig mar le Ceannais na hÉireann anna chumas ag an bhar sin agus tá sé go leanúnta raig ón léthe sin inmh. Se cíimi de san chuidir garda go Davy Healy leis sin ach na clitar a methe fadanis ón cahall puinte bháin fachtaige drísa dit sí sin isteach a míle bháide an clitar fós is stigad deir a réitóir ach hí sinna methe isteach a gur puc seaca cúig méadar hí sin chur amach a stólam an sunna Kevin O'Brien. Puc sé ag an gúlbáire beidir gur raibh lábhar a grim. Se chalís an son, bas is héin gur raibh a muir cúil sé se lábh gáardach ná bach san lenomí a raig leis an immert agus seo chuún fána nó Ruiséalaigh go ríis iad san a lorug an chiad scór eile chun an bearnas lú a choridir na fórne sin builtin sunnaige Josh Sang iarracht a bháin chur ar fóríige san isis an dara iarracht chur ar fóríige. Seint agé nóir sin nach ríis chuig sé amach an barc agus chuir sé ar héamh lábha clé é thar a ghúlinn an téanú ceann bhí sé go glóite ar fadach an iachar ar fad iad a chur ar an trasán an tomar fad. Páric Delaney leis an pocamach fada. Codid síá agus íachar seo tam fílinn agus a túd fe bháide ach hí sinna methe ar fóríil agus tólim gur raibh rialam bhantáiste an sunnaige bhí a deir a réitóir íachar sin tam fílinn níor sé cuioine bhar facach ar bháide bharc. Bhí seanna chógra gur fad an cúil agus fuair sé flic mí leachas is dócha agus bhí rialam bhantáiste á úsáid ag an réitóir ach a ríis an comparáid an dá iarrainn na Seamróga ag úsáid an mórdíireach de an ná agus na Fánaithe ag úsáid na passanna lábh agus passa gearra leis an gomáin. Se agus sin puinte an son ó Kevin Moynihan. Gam na scéal ó James Bergen captain na fórne. Kevin Moynihan gan dáta gimartas na Ruiséalaigh. Sin builteach agus fearrá gimmert anna bheith Eddie Delaney a bocht an sellh an son agus an slitar níos ag tam fílinn agus é siúd a dul ar ruthar spás ag tam hí sé cuioine ar bháide cúpla nómadáin a sé cuioine ar bháide ríis cad é mar sábháid a cáide sí sin agus sin sár chosint an son sár bháideúireachtó Ross Walsh ach an fersa tam fílinn níl faxa ceannaige ach bádaí raimsú. An a ruthar ar fada ó tam fílinn seansaige agus nuair a bhfuil sé anna hamáil ar fad an ggóilbáire ach ní raibh siad an dara líróide áil ach tam fílinn anna luas ag buint leis agus mar a dúirt mé ag úsáid an mórdíireach an tomar fad agus a beag díomá ortha nar bhór siad cóil an uair sin. Seas cíimi de son carta buí nachtathe a captain na Seamróga James Bergen. Agus cá sé siúda bheith cuairmacht an goréile don chluthe ach déanta go maithe son agus Darren Cuddihy a chur an slitar siar go Brian Healy. Suas na Parkin son agus déanta anna bhahan son ag an fear go nochtach an carta buí son ar James Bergen, captain na fórne túd fence beag ach Ilin Géire son. Ín sean obair chruaig ach bhí sé dachar túd fennéireacht san na bhar. Rinne sé gachród i gceart seachas an chríoch ach tá siad ag crothú seansanna darnóid agus beag siad sásta sinna dhéanamh ach anis Tráchtaireachtaí
ag na Fánaithe ó na pocanna amach níl siad an brethir dus na pocanna amach an éachar sa clé le Ceannais bhí siad ag buint úsáid as an pocamach gearach níl siad ag buint úsáid as in nuamh. Agus Eddie Delaney take chasnach na puck slasa ó hógant. Mar bhí Mark Gorán dain séir fada sig Selína Lántasach agus na Ruiséalaigh ag chaisiad an clitar san na hútaisteach. Rúis puck slasa don Scotland son. Agus James Bergen a Derek Shelley a Washington Sundas na Seamróga. Cíimí inis Céobh ag Shelley an clitar an báutasa. Agus í sinna methe amach der an mair cúil gúil sí sinna methe fóríl. Ach beg na Seamróga sásta bhí lád an rud ráit agus lád rud scríofa faoi James Bergen a Rivan Cluiche ach beg siad anna hásta go bhfuil golóir imróí eile go háirtha na tosa gimmar chumá. Se, agus iad an fada leis an bátas agus smachtún son aige Kieran Walsh. Kieran inis seola an clitar suas na park ach droiíireachta son ó Kieran. Agus sinna bhadró esca cosantóirí na Seamróga. Agus iad son inis a dul ar freithúnsaí agus a módíireach á úsáide go son. Ach iach go bhfuil cosantóirí na Ruiséalaigh na Rúiseach leis. Siad na cosantóirí ha go mór chun cína lár na huair Simon Callan na teachtamach a báta son. San clitar inis chur suas go dtíon dá bheile don barc. An a smachtú ar fad. Se an Emerton son. Ó Kieran Mooney sin seolta Chainnigh agus John Mullen a túirt Fensbrook ach sin drothíireacht ó John. Agus tá cúpla cín chortha mó a có sna trí nóméad nó mar sin agus beg diamar ortha go bhfuil cúpla cín dul tar fóríle có. Leis siad a chiachanis há deis scóráil eile có. Kieran Mooney an báutasa bhí spás aige ní a bhéine timpplaid agus inis há barna de cheirfaointe idir na fórne tús úntaach deanta agus na Seamróga. Tús úntaach agus tá sort plenacha an ráta ibre anna áda chaméid agus gan an cléthe a chaméid go teann an tomar fad. Se go díadach agus mai chin si bh san tromchla na parc fiochan nútálar an ní léon ga éachar agin. Bhís rágólaigh dí an na dul fé ach na cnéalach an nútála chun Camána agus chun na cheartúirt an dáirin iad a déirigh na Camánaí gimmar sa tlí go mailinn ar fad i gciscint. Teachtamachchas sin nis tá James Kennefic. Téann sé siar a báutasa. Immart soccer an sa os na Ruiséalaigh. Ach inis a módíireach builteisteach an son. Ige Luke Duggan Murray's hinted to him a bhide ach fiachar a Paul Lane ar nasin son. Gamnis go Liam Casser nasin son dus na Seamróga agus an tádeara go le raibh Dave Healy a teachta gáiread a catní de sinna gciscint a rís. Is dócha gur chaise líróid ach Cíní de son an báideoir páireach Delaney cad a bhí sé an cuiineh. well ceann aníachar a smachtú ach bhí Simon Callan is dócha ag léamh an immart agus bhí sé ann chun an brise áil ach seans na Fánaithe is puint eile a áil agus chun iad a thochrú síos. Se chun Josh Bosang ráíarach go dtí chuir fórí le puinte bháin aimse aige ón immart agus in níis sé chic aimse aige ní pug séir aimse aige sin na methir fórí agus sin rá droíireacht an son ó Josh. Agus dócha bhfuil sé beagán ar a bhí seo Ciamróga ógé agus drochíireacht an sin. Se sné deirtar a gcónaí meála chluí Ceannais a hiachar sin James Bergen agus siút seachach an na talúnach cad é mar gháil an son aige tharda sé héana an áda go dtí na frach ar fad. Cíní de son cad é mar scil an dáthúil dírehead a clitar agus hiachar son thar siar an Camánaid. Agus deis scórálan agus nuair chuoíonn túir deis á caiilte Josh má hain sé seothir se trasnáin dhá faointe de fríochta sin scórsan. Agus is féidir ó go bhfuil túna an stíl difriúil na stíl na difriúil atá éáil de bhar an sort clip seo is féidir le fáin leis na Seamróga an módíireach úsáid an tamar fad mar tá na himróí go léire ó Cill Chainnigh tá siad go hanamhaach chun breir an slitar sin éir ach is tá ar na Fánaithe sort únsa hen níos cliste dhéanamh mar níl siad go hanamhaach san éir. Níl an láb an uachtar chun son a lár park is puinte eile feachta an son ón puck séir an son ó James Bergen. Captain na fórne.
agus a rís agus deachreachtaí ó na pocna amach ag na Fánaithe. Seanny féidir le sellh chimadar a clitar. John Mullen tacht siar son. Cíimiad is san botún a bháin eile. Diantan son agus na Ruiséalaigh. Sin Lashley Cheat hiad le Donald Brennan in is siúda fuair a hiad scór don láhfuil sí sin aim sé ige nílí sin chuir fórí agus glóiríarchtaí chuir fórí agus tócha ríise bhar nervíiseach aber sí seo ceann áras níl taí go bheith immerta. Cíimiad éonúir gur déanana clitar amach go lár Parca siad na Seamróga há buachtain sellhhéirí sin bhailte stacha James Bergen pointe eilenis agus barna de sé pointe in na fórne caiig nó Ruiséalaigh dúiseacht nó beag chlais a hart. Caiig siad fiosí dhéanamh go luaim mar tá siad de driblóid go háirithe óna pocna amach agus tharla an sean sin ón boc amach. Nis de scórálan son na cogus bhfuil sí sin bhailte harise tras ná tá déir a muir cúil agus a pointe san na bhí tastáil son agus a fachtan son I get Kieran Walsh. Bhí go leor le déanamh Kieran about the son. Fós éin bhí sé ábaltaí hóla harise tras ná. Tucamach tapig tócan sogus na Seamróga siad son na lorig le dollar an únsaí. Fíocha sahanis na Ruiséalaigh beidir go ráidir géisteach le héananas Craobh go hadís dúiseach do gáín. And it's deisiúntaach an saige. Bud Hartnett tas Sholton son aige go ón cahal. Agus Calís deantan son agus sé Daniel Moynihan about son. Agus deis scórálan so it's cadí an fáin a bharc aber hagáíocht chuir fórí le Josh Bosang. Tascan cé chomáth Bud Hartnett. Dúr fámach Bud Hartnett chun hógann about sa? Well, is ceann an éasc an ceann sin so tócaigh Josh Bosang agus chuirigh sé ar an trasán gan mór an stró ach tócha bhfuil sin ar a bhí seo cé chrochaigh an sean seo ach Bud Hartnett tá dain sér ag buint leis agus tá sin an brethir an líróid agus nóir aon sé crochaíonn sé deachreachtaí de gná. Seas cíimiad de sanis Josh Bosang agus sin an tíúireach iarach Opach there, fachtan son aige Josh agus inis chead a fointe idir na fórne. Agus an dáscóir dear nach fachtan son agus na Ruiséalaigh bhíidir son cinú nach go maiad son a gáilte bharc. Ja, tá sé tar éis socú síos ach féchar gháil sin san éar a ríis. Tam Phelan stocha go bhfuil puc séar tiltte ag ach ní bhuair sé. Ní bhuair sé agus son hiarch an Carúlo. Bhí Jack McGrath san éar a ríist. Jack McGrath Tús an clitar son nach dianta go mahan son aige John Paul Ivers an facha son aige bhir séadas na Ruiséalaigh. Sí chaisán is Josh Bosang chas sé slí bháin chas sé slí eile dear a réiteoir go raibh Calís dianta agus is docha go gabhraigh an puc séir son leis go gcuisí sin thar sé tras ná an túis sé sin muíon don go déile don gluthe. Muíon gan dóach féach a ríis an líróid isteach sa spás tá beag siad beag na fáin an géirige sin anna gháil ar fada ó Tom Phelan agus stocha go well bhí tuch séar tiltte I mthúrim sé an uair sin ach darnóid tá seansan is ag Josh Bosang I nachad an taobhlíonna seansan íachar fada a churthar an trasná nach mar a dúirtú chun máin sé beag muoín gan dótaige. Se agus cíimiad is inis heol sé an líoreacht ó nimmert on the clay agus féiles an clitar bhhain chun dáthebh Josh Bosang bhfuil cum an maithas ar sin ná go bhfuilm sé seasta nó site agus í sin seolta thar sé trasná agus inis nílach báide idir na fórne. Nílach báide idir na fórne na Fánaithe tar éis tactaisteach anna bhfuil ar fad ó Josh Bosang an uair sin díreach ar an trasná agus na Fánaithe ras a cluiche. Se iad a déirigh Tom Phelan a ghaimsúach take siarad son a gáir cosantóirí na Ruiséalaigh tá Luke Duggan Murray í sin seolta fadaige Liam Casson a hiachar sin agus hiachar sin gólan ar gólan deir réiteoir bhfuil sí sin mé alta a Dave Healy seasta an son an dáláh sínte geisiúd a cíimiad is inis go díireach cad a tharla. Caig mé sin féchan der a ríis. Well, gólan ar raibh mór an an tro I mthúrimse ach bhí sé crumma síos carta buí. Nílim cinnte faoi sin. Se sólam go an tón leat a bharc. Sólam go raibh Bud Hartnett is sláánús beidir go níoch sé níos a bheasa don réiteoir tuisc son. Well, bhí sé crumma síos sin an líróid a fiocha is dócha
Harla séisteach, well, I móthúirigh sin ní raibh mór an agus ba cearcha lenach sé raig leis an gluthe móthúirim sé. Ach dar nóid tá puck sé arís ag Josh Bosang ar an taobhile an barcan is agus seans arís don na Fánaithe gá faointe a chuir idir na Fána. Se go dtíireach is cíimiid is Josh Bosang agus má gaidín leis é seo tá cheir faointe dearnach fachta an so go fáin an Ruiséalaigh. Agus sin búilte go glótain sonnaige Josh Bosang agus céanna sé gimartach le Ceannais. Bí siúráilta go as tíomhaigh siúd a rí a bharca ágad soch le Ceannais an so geann áras. Tá muoine again is agus anna bhfuil ar fád díreach an trasnáin agus na Fána reis agus tá siad ag crothí deachreachtaí sa lán lína inis. Agus í sin búilte fadan sonnaige an báideoir Pádraig Delaney sin tiite síos agus déir I mór taobhlín an son ar an daobh hawl gur leis na Fánaithe bheith an puck sleasa. Gan dát éine ha take isteach déanach an fiachant ar an gluthe san na ganzathe bána ar Fánaithe an Ruiséalaigh ó Corcaigh agus na ganzathe dú leis an rian buí an son ige na Seamróga mar gan dát do gomín na dahanna cíanna ora. Seo hanis tam fílinn bhís ragrah luas ige seo chalísteant ar about so déir réiteoir rialah an táisteáin nimmart ige dro fast seoltahaig ige an so agus deis scóráilta an so agus na Seamróga agus bé captain na Fórna James Bergen go gomachchaní seo thugann stoilm. Agus anna hiúna choraigh tam fílinn ar an gluthe seo go dtí seo bhuaigh sé an slitar an uair sin agus haspáin sé an Ceannaireacht agus díreach tríd na cosantóirí agus tá an puck séir. Cé gur droch fas a bhí ann an puck séir ag na Seamróga inis chun trí faointe choirid na Fórna. Se James Bergen tacht amachchaní seo thugant. Fad díobad é héine sa bháide ach díreach oldscór an dá pulle. Tá faidige ach bhfuil sí sin seolta thara trasnáin tá déir muir cúil an áirde leis a brat bán agus pointe don sco an son ó James Bergen. Agus beag sé simúil cad a tharlóig tar éis sin focamach sin sean fada. Se agus snéon stíle mar agus na Ruiséalaigh an sa chéad leiis sin tiite chun talún. Chi smachta an son agus sé a túd friends beoch agus an bouta san Luke Duggan Murray a chi sin seolta ar fórílan san ó Luke. Anna thógáil ar fad ó éhar a hocht don na Seamróga Donald Brennan corbrú ar Ciarán Walsh an sin agus an puck amach tilteacha. Se Pádraig Delaney mar a thodianta ige go minic sa chiad le an sin búilte fadige agus céileach tam fílinn inis bhí sé cíine bhar bháide le háíoch níos lua cíine bhar bháide rís ach chalísteant ar a báutasa agus chun dul chun cainte leis a réiteoir á beidir go gart carta buí nachtar den aigen mar snéon siúbáta nuair thugann tú seach san áibh an ceann goráisirá gan inach a chalíseir. Gan dát agus an fear sin a rís tam fílinn nó méid splódrach an seo fuair sé Sullivan slitar agus cé gur rinne lethúáil ar tá an puck séir tiltte agus mar a dúr mar cúpla nóméad ó hin anna hiúna choraigh an bhear sin ar an gluthe ag fáil na bristí timpeall ar an lethlína agus crothú go leor drachreachtaí de lethlína na Fánaithe. Ní leondát faoi sin agus tá cainte san í sin seoltar sa trasnánaige céile a captain na Fórna James Bergen agus inis an bearna miad amach go chéir a faointe. Ross Walsh methe fad an báutasa. Sí sin fachtagus na Ruiséalaigh inis ige Ciarán Walsh pointe bháin fachtaige Ciarán go dísa an pasan seolta stachaige. Céimír sár obair an son ó Eddie Delaney agus a leabhádóir Donald Brennan ach droitheoireacht amach an son ó Conall. Agus deis scórála an so agus na Fánaithe í sin búilte isteach an son ige Kevin Moynihan ach í sin I methe ar fóraí droitheoireacht ó Kevin. Droicheoireacht ar fad agus seans an éas go bhí chuig an uair sin ach ar héamh lábha clé agus ar fóraí agus beag díomá mór ortha tar éis an seans sin. Nach bháil an son istigh. Sé an na Seamróga chumódíireach á gúsáidí sí sin seolta isteach an son agus James Bergen agus í sin seolta tharas a trasnáin bhfuil níl ní á ceart leis is imimeóir anna chumasach James dhiachar seán gháil in chiad ceanna sa. Na gramúar fad san éir ó
John Mullen agus Lero Díreach isteach go dtíobh trídeag James Bergen. I bhfad níos cóta, I bhfad níos láidre sinnéir atá na Seamróga lár na huaire. Se agus a fersan a ríis Tom Phelan. Sin builteisteach sanna ggé Tom ach drothíarach carthaigh siúd í siúd seolta fóríl. Drog fasan o'r sin beidir sort pas a bheach níos I bhad níos I rúnaí don na Fánaithe ach nóir a bhíonn tú ag úsáid a módúach nóir a bhíonn tú go hana cóchtach san éir ba ceart go gcuireach tú an le níróid ar imime le Ceannais. Nis seo chuún Kevin Moynihan chuir sé iarracht cúpla neomad díine fóríl a túd fens beag a bátasach níl cuman na maithas ar sin mar sin ráíarracht ní ag chéile seolta ar fóríl an sanna ggé Kevin Moynihan. Agus tá siad géirigh a úsáid mar sprocha óna pocan amach mar as far ardé agus cé go bhfuil sé go hanamach chun Shelvan Schlitter a áil go lag leis an gréach an uair sin. Agus iachar sin an bháil an níar an son ag John Mullen. Chi tite an Schlitter tite chun talún. Chi fachtar leis an son ag na Seamróga. Agus iad a túirt fens beag go ríis an son in imimeoir lár Páirce Donald Brennan. A baideoir take amach ach brúach chuir ar mórdúir. Fuil teanta go maith aige, níl mar deanta níos airige James Bergen a son chalís deanta ar James. Cíní the son. An baideoir a tógann seans a son a bautas an a bharc. Tá bháil seans gan dát beidir gur raibh Cíobháin idir a chumán ná ní raibh mór an I mthúrim sé chuir sé brúach feall gan dát agus chalís tiltte an poxéir tiltte ag na fuair ó Cill Chainnigh ach mar a dúras cúpla nóméad ó hin an módíreach an sort neart agus an isiciúlacht ag Craobh go leor drachreachtaí don na tosathe ó Iarthar Corcaigh. Seans cíní the son. Cárta buí nochtathe ar James Kennefic. When I see hard to boy,他noch der Gedisa sich lehe. Ach, da mach es Rish James Bergen. Agus de mirror go kommen sich le James Wafa Sul gemesche Abelte. Glitter sa a hjola harsche trasnana ha Ruiséalaigh sin builte gan ein stro necher agus in nischen bande meer da mach go goed pointe sin tanna le hama. Goed pointe agus Pinosar rock cosint an sin. Agus is dócha go bhfuil an cúig pointe atá siad contósigh tá sé tiltte aige a có. Tá ní leandáid faoi sin an lámh an uachtar choláir na Páirce. Eddie Delaney agus Tom Phelan ag mar cumach seo chuún inis Kieran Walsh pointe bháin aim sé go dísa agus sin an na ruair an son á dhéanamh ag Bud Hartnett an túr fens beag a cháirt sa bháilt an sunnaistigh ag Pádraig Delaney beidir gur sé a cheartga dul faointe ach fós éon bhí deis ar báid aige. Bhí deis ar báid aige mar a chunig an smachtú ar fád an sin ó Bud Hartnett agus díreach tríd na chosantóirí agus nóir a bhí an seans aige well bhfuil sé clogad an imróra ó Cill Chainnigh an lán choulí David Healy dócha ach an hens ar fad an imirtó ó Bud Hartnett tá sé ag déanamh íireacht agus a seachtnaíhil agus ag tuairt sort ceannaireacht don na Fánaithe lár na huaire. Shani leandáid faoin nuair hain an clitar seachtaí lína lán tasach há Bud Hartnett ina bheittheig agus ina rúiseacht a badáil timpeall na háit an son ach í sin buailte an son agus bhfuil sí sin buailte ar se trasnán tá Josh Busang inis agus an réim se fachtaigh siúd a deirithí ar hail pointe anna háchtach rim le hama. Tá sé seo feice go minic an passamach garid an son go David Healy inis a bhfuil suas na Páirce. John Mullen and son inis. Shelf Kailte Geshood, James Kennefic, note noch the Carta Buyer Shoot. Sin a tanna and so Lella Hammer, agus Rafuinte, the Rafnhomatown Brescia, and then for and Sussy Head Labor Corcaigh, Kimi the son Josh Busang, Brew Diaveracher and son against Simon Callan and teaching him a Harris and Tabline. Agus ní has tógos na Ruiséalaigh seo Gishkin to Solinger. Josh a brashkint a gháil in a son gan dátí gortú gháil in a choras do rimis an chluithe sa. Níl sé ach díreach tachtar tar éis gortú gháil in stócha go bhfuil sé faoi bhrúin é seach ómíoch idir na fórne lár na huaire anna chosint an sin ó
Liam Casso na Conachadh agus Davy Healy chomá sa lán líne. Nílach Bert sa lán líne ag na Fánaithe ach fós tá na Seamróga ag fágáil trúr sa lán líne agus ag déanamh íireachta an spás an leidúin tomar fad agus ag umparáid le sin na Fánaithe ag iarraigh an spás a Craobh. Cíimi de son inis níl cuma róchun pórdach an son Josh Bosang agus nadidir níana siad aharú nó gí siad inis mar hamid tanir le hama a gáinómata an breise beidir go meisiad altró éigen tíanamh six na siomra festis do Josh chuig faointe go dtí saimseige ar sin daine á fiochan go bailile sin is tíoch an tugs leat a thugann Eddie Delaney arís. Títe son nach take siar a gáire tá Luke Duggan Murray. Seamróga inis cheartmh smacht a gáilt an slitar an bouta sunnach ní fuair a ré Daniel Moynihan a fácan ní agus sanna get Daniel. John Mullen inis bhfuiln clitar isteach agus de scórálann sa get James Bergen a túirt fence beochach lágaíocht a bag siúd hachan scile a spáinse agus a léidir sé riimiis san lágaíocht ó James. Gachrod déanta ag gceart a ríist Graham Garrett an gománach mí I gceartán go neachigh sé ar chlé agus ar fóríach. Seans Corcaigh ag na Seamróga a ríist tá go leor cín Corcaigh I lár na húra. Se agus is tólann go béh Sean Brennan a takeach an Parkinson do Fánaithe an Ruiséalaigh a náit Josh Bosang a hiachar sin hanna skill go dóin son. Agus é sin buas annach bháil a ríis agus céthe na bouta san nach Bill Murphy. Cíimi de son cail sí sin a bheithe. Se agus sé Sean Brennan a tháinig an Parca an son. I náit Josh Bosang. Gramne scéal Daniel O'Brien a tháinig isteach an Parca le mí cheartan son tháinig sé siúd isteach an Parca. Anna chailúnta Josh a bhart ní léondát hí son bhí sé fás isteach sa chluthe. Bhí sé anna chailúnta ar fad. Is mór an tró go bhfuil sé an asnamh ach sin é sport is dócha. Se gandát. Ní féidir faci anad mar siad na himróí ar a bar go bhhaig an chléis a gait a seán na clibbert san son an réiteór agus buí an adóg dearnach sa chiad le se go déhann ní dólam go raibh cad bhí le déir anna bh sannaige ach bhí an gáineomat do an breise imarthain son ach beag Seamróga Conachadh breásásta leis an taspántas háta go bhatha son an son sa chiad le iad a gimmert a bhad níos a bhar agus an scóraige le hamat na Seamróga Conachadh an faointe diaag seach faointe ag Fánaithe an Ruiséalaigh. A bharc annach lethe stóilm go ramarrága bíad an na Ruiséalaigh rá na catíntachta a chá na Seamróga gimmert anmha agus speisialta Lord Park Eddie Delaney agus Tam Phelan. Go háirithe agus ag úsáid a gcuid neart agus a gcuid láidireacht go háirithe sa tríú láir agus an lábhnóachtar a cháis ach mar a dúras go roimh chluthe tá go leor luas agus is fuairn anna achlaí iad na Fánaithe agus beag siad ag snúla immart oscailte sa tarna le. Se céimí an cúgur de túr a scóráildas na Seamróga ach be sé ábharín imníoch inis go bhfuil Josh Bosang I methe Dunbark hí chuig faoin taimse geisiú ceann nimmert chead a pucan na Sarah ach fós éin bud hartnit sé le siúd na pucan na Sarah hugant. Well, is mór an tró go bhfuil sé imethe, bhí méid snú go mór le taspántas ó Josh Bosang in nómh. Ach bhí sé nasnamh an láhanna in ag na Brannig an Gáilibh agus thaispáin bud hartnit an sort ceannaireacht a bhí ag testáil go géarú an lá sin agus tá sé ag testáil go géarúthe in nómh chuma agus tásúla go bheidh sé réad an tarna le. Cíimi de sa an chiad lean son na Seamróga go mór chun cín bina chiad faointe don glehan son a sin aimse gan timreoir Lord Parca Donald Brennan ach bhíidir anna bhar fad le héadí ón caitheal le son na túirt fence beag agus sa chiad cúpla nómad a bhíidir breábtar na scóranna a aimsiú ach an fearsa bud hartnit inúir bhór sé siúd sellibh idir clitar dus na Ruiséalaigh bhí dain sé rán ach bina chiad faointe a fuair Josh Bosang an taim faointe fuair sé ón nimmert can dát cuairtú góil ina carasta agus Daniel O'Brien take isteach an áid ach na héanúir a chuig na Seamróga ar an nónsaí bhíidir ábalta scóran na aimsiú Bill Murphy le idir cúdiagar a rám a bouta son a
ach amach go blár park an son bhí hÉireann múnaí captain. Fuair sé siúd celebar is clitar about sa agus siúd is seola an clitar san Harris a trasnáin mar sin gachtainine do lína lánta sach na Seamróga té scóráil tróna ach a ríise fersa bud hartnit a ghlacha le na scór féin about san gan dát is doch go bheith siúd a bheith tógan na pucan na séra tam fílin ní a faxa ceanna go bharsa le réilín a chéad le ach dúirt fé báide iní ag báide neada sé a bheidir sé cada an rud an pointe ach bhí sé nútáil ar fad ábhta Nun slitter of Akal and Bautason the Kieran Mooney, the shelter ball, Sanair Lesh, Akandout, Honig no Ruiséalaigh Conachadh Henson, a Joe dead and Darrell La, for the head score, Niagahele, Rod her smacht score of shoot, Achavark, a Fiachan der Shahnish, Conachadh no Ruiséalaigh and the Sadara Lachanish of Workment. Well, Conachadh she'd have a Vadnius fair on a pocan mach. Agus Conachadh siad níos mó luas a chur ina gcuidimmert ba ceart go mbeidh bearnaí a chruthú go sa lán lína agus tar éis silbhan slitar áil rúthar a dhéanamh I dro an chúl. Mar sin chead a faointe idir na fórnan agus le hama buailte léinn agus gandát beimiid na thnáis leis an dara le go lua.
Se an dar le tosna an so am again Tráchtaireacht an son a Fánaithe an Ruiséalaigh. Agus gan out chéar faointe idir na fórne anna chailúnta Josh Bushang an son gortú gwalin a Corcaigh siúd ach seo chúnin is na Seamróga. Sin builteisteach an son iad a Derek James Bergen a raim siú Chlaigíocht an son. Desin is go Ross Walsh taachtamach le siúd a Chlaigíocht ó Ross agus sin builte cho fada le Ciarán múnaige agus ní anna Ciarán botún na sin botún an son ó Ross Walsh rud nar a tastáiltos na Ruiséalaigh a Tús Cluiche. Well, an a bhrontanas ar fad Tráchtaireacht an sin ó an gúlbáire Ross Walsh díreach go dtí na Seamróga agus puinte an éasc ar fad. Se Ciarán múnaí leis an puinte an son Craobh. Siachar seo se scuite na héanúair a héan in líróide amach an son go lár Páirce tá le héadí ón Cathal Tom Phelan Eddie Delaney agus tá sé a buachant an cuiblann son na lár Páirce. Gan dawr agus mar a dúrmór sa chéad le na líróidí chuige tá na Seamróga ag buachant gach ceantas na líróidí sin. Se cíimi de Ceannais James Bergen take amach ní seo thógant. Ní léon dátán go bhfuil se imireoir cumasach é seos go bhfuil an scilige chun í sin i heola Harris an trasnáin agus cad é mar íocht an son ó James gáfuointe tapig dus na Seamróga. Agus tús má lena hibre mar a déirfa anna thosaach ar fad óna Seamróga a beag siad anna hástal sin. Cíimi de Sóisir agus a cho dacar na Ruiséalaigh again Shellah an son James Bergen fuair an pucséir an son Craobh. Shellah caiilte gacha buite an aise gar an áhuair agus túirt fens brocan is ón nimmert níl cuman na maithas sin an cumar sin gúil sí metheir ar fóraíl agus sin ráte gin an son leis na mar cúil ach caiig na Ruiséalaigh a se anna eacar réon Shellah gáilte lár Páirce. Tá ach taimróir breise cos na cúlathe caiig siad úsáid go generálta mar tá golóir deachrachtaí a có chun na pocanna amach go faide bhuachant. Se agus hiachar sin a rís pocamach eile buite agus na Seamróga. Agus híon an chlibbert an Ceannais ag chríos fan agus hí sin fachtaige Ciarán múnaí puinte bháin fachtaige dísa sa dara le bené an dar na puinte an dá mar cúil an son na Conall na chéile agus ar deire hir hawl tá an bratbáin orda hen son. Anna scór ar fad ó Ciarán múnaí a ríist har a gólinn ag dul siar agus anna scór ar fad. Agus mar a dúras a chéad le beag siad anna hást ar fad go bhfuil réimse lehan scórála com mar rivan cléhí gachrod ráte faoi James Bergen sa chúne ach tá na tosathe go léir ag imar go maith. Tá ní léondáit faoi son. Mar bhí mar rán cuiblint i lár Páirce ach sin buite go maith go leis. Char seán ag chlibbert a ríiseach deanta go maith an son ag Paul Lane chalís deanta ar fáil an son na deire réitóir agus deis is gus na Ruiséalaigh beidir taachtamach is a le féin rud ná fuil se dábaltéid an sos a dar le. As ríist ag glenúint leis an sort córas atá chá le bert sa lánlína chun tosaigh in ag trúr sa lánlína ag na fir Cill Chainnigh agus níl sé ag obair i lár na húna dar nói agus cai siad rud i bhad níos difriúla dhéanamh golú im a thuirimse. Bádó Ross Walsh taachta amach chun é sin a thógan tí sin builteisteach a John Canóige tite sí sin gaireach cáide sí agus deis goráilta son agus na Ruiséalaigh agus a deirí ar hawl tá sé sin fachtacha agus céile tháinig san suasach Luke Duggan Murray chun é sin a gáilt. Ní rud fad isteach rééis agus fuair na Fánaithe Silvan Slitter ón bhrise agus anna chríoch ar fad ar fearr i Lárna Páirce inis cé go bhfuil i bhrí héandíagar a grim tá sé gimmert i Lárna Páirce Luke Duggan Murray anna faointe ar fad. Se agus scór bhí tastáiltos na Ruiséalaigh se chuinis na Seamróga. Shellah caiilte go son agus deanta go maith an son ag Jack McGrath. Caiilte an son ag Jack agus se chun na Seamróga inis agus na deis na scórála chrathú cos son agus Tom Phelan na bouta son a cha sin a gáilta ach an darí iarracht an son Tom Phelan dúirt sa chéad le ná an bheidir sé seo cad an rud pointe ach tá aige cad an rud pointe anna scór ar fad ar héamh a lábh yes
Cégur Citóge, díreach anna a hána trasná an stíl ar fad agus díreach tríd lána cosantóirí a ríis ach bud hartnet leis le vinis. Se agus túr fans broken sun bod ach í sin seolta fórílig siút ach a bhart ní lenda faoi caiisiad an slitterson a gáilteisteach go bod hartnet agus é sin í anna go tappa. Mar tá contúirtá ag buint leis gan éon dát ach ní féidir leat gáil ar an Scoileán ach lethúáilta déanta ar bod hartnet an sin anna scill ar fad óna fir ó Cill Chainnigh. Agus seo chúnin is na Seamróga agus an brú a chur ar chosantóirí na Ruiséalaigh agus Bill Murphy inis siúda trasnú an slittar a báta sumil chalísteant an suntá de réiteir hís héna cuioineh go raibh leis ach a déanta go teamfílan a báta san agus cíimi de sa an nachta sé cáta buí ar teamfílan Sean Stackinson, tá hí ar na barte go fearrá clí agus stólann go le carta fadan sanna g mar tharg sé go mána san bhí sé dain séad. Ach ráta ibre anna ard ar fad óna féra ó Cill Chainnigh agus tá siad de cormóra brú ar na Fánaithe lá na húra. Se, Ross Walsh inis, tuc mór díobhar a bhaig siúd. Sí sin na clébar cartan san céthú go gomach leis a clitar a báta sa. Sin fachta gas na Ruiséalaigh agus fachta ga Luke Duggan Murray a siúda casa timppel. Cuman a maithas ar sin, pointe don sco agus inis an bearnas an leidathe go sé fointe. Go dtí sé fointe mar a dúirtú a ríis an bhrise agus Luke Duggan Murray teispáint an seoir ceannaireacht atá teastáil go géirthe óna Fánaithe agus go feicáileach sa cúig nóméad an nuas. Se agus beag loch takeíochta. Na Ruiséalaigh agus súil go meis ábalta leanúnta roiig ar sin mar sné go díreachá tastáiltfa Ceannais lár páirce. Ach a ríist, cé bhúig an slittar ach tamfílan ar an lethlíne nuair a téann siad go fada óna pochanna amach tá siad I bhfad níos láidre san éar ná na féra ó iarthar Corcaigh a ríis rug sé ar an líróid an puc sé ar tilteige agus seans a ríis don na Seamróga puinte eile áil agus 7 puinte a chur idir na fórne. Gimmert nótála ar fad ní leon dát fhí son tamfílan nach fear eile ha gimmert nótála ná captéan na fórne agus béisiúda bheith go deapa suas na céimena chun an corn sa I fuchas suas ar deire agus má leanaíonn se a roiig mar seo is sé go díreach a bheith ann pointe eile aimséige Scíimiad is á Ross Walsh sin builteach a Joe na Páirceige agus dianta níos agus na Ruiséalaigh go bátasach an clitar fácan í agus sanna ge Kevin Patton ach Luke Duggan Murray take gáred ach siúd blacáilta síos ár chosint an sunnos na Seamróga iad sunna dearg briseach inis ar a frethún ach cosantóirí na Ruiséalaigh an na rúiseach clíoch ar a brú na hen bháta reinsead sellver a clitar brú á chur ige imreoirí na Seamróga ar a iad a túr fans brú go bátasan ach í sinna methir fóríl ach ní siad a túirt secondas na Ruiséalaigh an sellvi chimad. Níl agus sinné an planetá có agus tarlíonn na seansanna ó díhalahún ó ahrú sellvan ó ruidir mar sin de bhar an rát ibre agus an brú atá chora ar na Fánaithe. Ja, Gant man sanna ge Kieran Walsh sin builte Star brise. Ach mar bhí sé godíireach bhí sé rá bhar siúra gona Burton sanna stig ní hé bhachas an clitar san a bhfuil isteach fada. Scórna tastáilt os na Ruiséalaigh ónómat is fantas sanna a ríis ort chosint a ríis agus cé san hir a carúlo Eddie Delaney nuair a bhrisin clitar san chun talún bhí sé ann Kieran Walsh inis agus é siúda dul a ruthar spás a gosca dós a chóir amach í sin seoltaisteach aige chalís déanta sanna deir réiteir bhí rialamh an táisteáin nimartige agus deiscóráiltan sonis agus is tócha go bébád hartnet a go gomach ní seo thugant. Bud hart na ríis ar na pochanna séra cosú leis an cléir le ceanna seach mar ecan tú sa clip sin caiigh na Fánaithe cosúla Kieran Walsh sin ri le sellvan slittar agus na bearnaí a chrothú de bhar an rud sin mar tá luas acu ach níl siad ag buint úsáideach as an sort luas agus na cosa tá có lár na parca nó sa lelína chumá. Cíimiad is sahanis bud take amach chun ní sin na hógan agus sin sóiríocht bhaid siúd inis sé faointe na fórna go fólach
Tá siad fós a cluiche ach agus a rééis mar a dúras a chéad le beag siad ag snú le cluiche I bhfad níos oscailte sa tarna le nó go háirithe sa chúig nó mé déarnach. Se, iad me fadin is abátas agus se chúna Seamróga agus an lántasach. Kieran Mooney, se puinte get stachel dar le sin seolta chasna a bhádige. Tí sin go dain séirecha stig agus hí dain séirecha níos mar go bhfuil si get James Bergen agus éonúair a gainte sellibir slitter há sé ábalta na scórna gaimsú rudaí an chesan. Anna gain séireach ar fad James Bergen ach a rééis céh rihan an slitter síos ná an fear imrid de Tom Phelan lábhsúas an bhrisise síos an slitter agus rinne James Bergen an bertréise sin anna scór ar fad agus a réist 7 pointe in na fórne. 7 pointe réise in na fórne mar bhí marrá agus hallan san sin bhailte síos. Se chuúna is na Ruiséalaigh buileann san ggólan ar ggólan I deire réid tóir bhí pas le stigan san ach ní rach sé leis a pasan Heolse sin Harris a trasnáin agus an imirt a dul ó taobh na parke an tunnadaí a tháinig isteach go deaspa sang about san Daniel O'Brien. Agus rééis deile Ibran nuí Kieran Walsh sé dul I bhfad níos fearr lá na huaire agus cé go bhór sé sung sa Cíobháin heispáin sé an rud atá ortha le déanamh ré le Sheilbhain slitter agus na passanna agus na seansanna agus na bearnaí a chruthód a bhar sin. Seas cíimi de son an bhfuil cóirlais a chur an son istólam Kieran Walsh. Bhfuil se ábalta leanúnta raig ní hastóghatha imiróir eile a chailún séistómh deas a chailúnta san díreach rimis le hama. Istá sé go le I bhfad níos fearr ó deisrigh sé go dtí an le líne agus Luke Duggan Murray go dtí lá na parke. Agus seam na Ruiséalaigh inis agus cíimi de son an gramúir de bethí sin an réid tóir a dulchan cainte. Cíimi de son John Mullen ní leon carta buí nach de siúd mar sin beise áráid ach sé Jack McGrath á síntin san abátas. Ílach mar échaimid ar a réist. Well, beagán íon ard is dóch carta nílim cinnte an bhór sé carta buí fórse ach beagán íon ard ach a réist eile fearrard in aig fear beag féchann sé bhfad níos measa nátá sé ach a réist ní raibh carta buí fáite hÉireann so beidir gur sin an fág a bhór sé. Se go dtíach cíimi de san éidir an áde tá Jack McGrath. Chóir go bhfuil se ábalta leanúnta raig an bodóir inis Ross Walsh. Right. Agus rééis sé seo fada Dit sí béal a charnóig an dat for der scór Luke Duggan Murray an bouta dear nach chuig a chiacha sin ha sí sinna me an hardas na frach ar fad cá dit sí sáistig dain séirecht a mádór í sin tiite stiga san sa charnóig a hí glantamach agus dianta go má ríisiige Eddie Delaney tachtíar a gaur a chos an tóí a sin dianta go mion minic I gas a chléasa. Ní de san Kieran Walsh agus Nadar a bharc an bhfuil cuma mí chumpórdacha hÉireann na sundí gur tú carasta níos luthe. Beidir agus gortíalga sa chléthe le Ceannais cuma poxéir tiltte ge haring ivre hiandiag John Mullen a Ganzi poxéir an is níl sé as gnéachar ag Brian Hartnett ar an gléán díreach in aice leis an taobh lína ach túirigh sé anam muoín don na Fánaithe mas rud é go gúireann sé har a trasnáin. Se chéad a foiointe bhí idir na fórna le hama, sé foiointe idir na fórna sí sin seoltaige agus sin ordaíocht an son ó Bud Hartnett agus inis níl a chuig foiointe idir na fórna agus sin beagnach leislí siad an dara le. Ach tá I bhfad níos mó foioine bheith na Fánaithe inis agus beidh siad ag súil go bhaigh siad an chéad go eile. Se agus éis leis an slua, cé go bhí slua beag á bailile soisteach a leanna beth darúdar a mna cheapann sé goil an tatna siar go maithansa mar cialín an chléasa na héad díal rud don dá chumanansa agus céileo a bheith an bua. nó Ruiséalaigh inis dul ar an únsaí. Chiachar sin cahar cúigar timppul an sonara a chalís géilte deir réitóir. Tam Phelan níl sé siúdtáach cai sé bheith cuairmach á carta buí nachta siúd. Tá sé is dócha gohfuil an poxéir sin ní raibh mór an nach bhfuil sé tiltte ag na Fánaithe lámh suas agus an lámh séire a úsáid ag na Seamróga. Seansarí ag Bud Hartnett a bhd an gúlach a ríis seans an a bhaithe chun an Berna leidú.
Se, agus léadó sé seo sciile bhar mar chun sí seo teasna an de bheile an bord chur sé teasna ach í sin I methe ar fóríl ní bheith bud tásta leisúd mar tásaún go bhfuil sé breáiltar ar ghlacha leis na scóir na son. Ní bheith ach tá cuma I bhd níos fear ag na Fánaithe níos tá níos mó faoine agus tá an immert I bhd níos oscailte cuma. Tá ní leon dát faoi son agus seo chuún inis. Na Seamróga Calís deantar san túr de chusan tóirí na Ruiséalaigh timpeall an son Calís géilteach mar chiimiid an son leis ní hí seo an tanchlaithe bheith an BEO ar leathanach YouTube Sport TG4 mar díreach glán tééis an chluithe Ceannais Sóisir beidh chluithe Ceannais idirbheannach Iomána na hÉireann an taire ón éile ó Corcaigh áideachant leis an tulach ruáin ó Cill Chainnigh fanlinn Rodson. Is James Bergen spéidir go bhí seán ceannas táchtaí a thug sé agus í sin seolta thras a trasnán chun sé sin stop féidir leis a ruthim a bhí fána nó Ruiséalaigh I teachta seachas le. Ba dát bhí momentum ag na Fánaithe sa chuig nóméad an nuasach puinte ríise ag na Seamróga agus lena míad a roiig. Pádraig Delaney inis sé tucha machchan. Gwyn sgil Ross Walsh about son agus í sin tite sí san son Ciarán Walsh so rá beidir greibh gur tú choras den níos luha ní dólan go bhfuil an pasan seolta teasnach ord chosint go dón son I gceith Liam Cass cha sé héine ar a clitar vísce gach sé bhuachtan trnáis Is chur sé stop leis an únsaíonn son agus an fearsa chuún eile Simon Callanan a teachta gáir ar siút anna chosint an son os na Seamróga. Ár chosint ar fad agus ní héan an 10 uair atá sin feice gúin go háirithe ag dasach ó Liam Cass anna flicáil ar fad floch sé an líróide dolisteach agus bhí an dain sér imethe tar éis sé sin tháinig Simon Callanan amach leis an slitar agus an tuch séir tiltecha. Se agus Davy Healy an lán take teachtamach chun seo a thógant iirecht mór bhíl chuig siú tit sí seo stig I Jonah Carnoig agus bhfuil sí sin facht an sunnaige Ciarán Mooney míá ceart an sunnaige Ciarán Mooney háda sé nádas na flás sé fad níir se de sellh chemáid ach tam fílan a teachta gáir ar siúd agus dhiachar tam son caiise dul siar leis agus té sé siar leis go fada le James Bergen Illan géir ach sin scór den sco a bhar. Sin scóra den sco gan éon dát agus anna fáinach ar fad leis an slitar I dasach go tam fílan anna fast díreach go dtí lámh agus ar héamh lámh a dhéis díreach ar an trasnán agus James Bergen go feicáach sa tarna le agus gacha seans a fuair sé le déanaí díreach ar an trasnán a bhí an regra. Se cad é mar regra sanna dtí takeach an páirce an son dus na Seamróga bhí seachtaíag Alan Healy teachtaisteach in áid Darren Cuddy hí an tógánacha son be sé siúd sásta leis a médaíonn sé siú go dísa. Agus an Berna ríis arás go dtí 7 pointe. Se agus an cumar an scéal beidir go méid báide tastáid os na Ruiséalaigh dhiachar ríis céile ach Liam Cass son hir sár dar le á dhimmarte ge siúd a sin builteach a Jonah Chainnigh cé bhthe go rás míad a sáis take teasna na Chainnigh hain tam fílan a chur brú an son agus í sin builteisteach an sáis agus há deis an sáir báide agus na Seamróga Or dar Rasa Wachel, stoppage body Kintin Bautas on the Tonadinish, Alan Healy. I shin Sholta Nashige, Hagas, Kademar, Immerton son, oh Ross Walsh, he shin Bwatistach, he shin Sholta, Harisha Trasnon, Bill Murphy, and the Fuin to Gado, Pofishkiana, Diatamisha Kainter Void in Bautas of Ark. On a scorer, Father Rishon, the Firochil Koenig. Héamh lámh cléas dócha James Bergen I mar réime is le tarna le gach seansa dul ar an trasnánach a ríis an líróidáir isteach sa Ceannais agus an líróidáir ag teachtamach ón na pochnamach ag trothú go leor deachreachtaí na Fánaithe. Cíimiad son an na faoin to get James Bergen as hos a siúd a gimmert nútálach Cadá go leor das na Seamróga gimmert nútál ar fad Farrell Donald Brennan a fuair chéad scór tróna agus a leabhádóir son a Lord Parker Eddie Delaney a sin builteisteach a ríis an módíad a cháúsáidecha ach Ross Walsh in na rúiseach den bhóta bháin eile. Sin pass le dar a bhínis a bhóta son agus tí sin a methe cho fada le James Kennefic.
Kenna fix a shoal and slitter stachel son hier. Me daine ha son here agus Kieran Mooney take sheer a gaur na Cosantori agus Mooney a glan machen clitter and Bautason. Tja, deidir go bhfuil le cardia get a gram. These were all to Garo session and the wood and Teo to Veshe. John Mullen in ish. I can see a high shot spots and so a Goskeltos na Seamróga. I guess the James Bergen, I guess ni fader spots, Hort and Versa. Martosh has shot dollar road. Hasha Queen of her board and past Chaslinson. Green ton of the Alan Healy near F. Shovels and Slitter a smack though. Haggis and Todd Arrogantson. Left Fánaithe, Ruiséalaigh. No four. Alan Healy, Shelliver Slitter bouts and mar body kinti on the work. Body kinti stoke James Bergen a reach finish gachro de gart ach BEO reach le Alan Kelly mar níl sé stigan an bark go fad agus botún gandát ní raibh sin an brethir an slitter agus seans cortha mú ach bhí gach cumar an scéal go bhaíoch siad cúil agus go méoch an bua acu an uair sin. Shabby Shuralta, the Machishin, Ceannais, Stachsilianton, Gamach Dedish, Chleach, Shin. Haber, Mahon rather von Romial in the Seamróga. And Sligovich had double to book their slitters than there, Harsha Harbor Fad. And Shanske, Lo Hev Kilcunide, Gahard, the Lirodiard in on Breher or on Tomor Fad, go Corcaigh Ceannais, Tashe. The chanceration is Shaishin Bull to Chaston Sunga Eddie Delaney Neil Lane score Fatiga Gadisa Achlesh and Nimmerta Diantiga shoot Tronona toss score Tiltiga on a score father Havel of Cleogs on a fast Rukudi a law of Eddie August on Asker Fad. Sha Marby Marcaron Clehe Goskelton Sohanish agus seo chunt fána Ruiséalaigh agus Bud Hartnett I bhéidir leis seo iad a sppraga chun tachta níar Iomána ach tráthíocht an son ó bhd bhí brú á chuirge aga berta Chosantóirí na Seamróga ach nuair í hanú bhíochan ar an chléasá agus é dul a bhaid a bhar céad na himiróí hamethe a bhaid marta. Well, o hef na Seamróga Liam Casta Cúne iver a cahar compórdaach ar fad ar fearn cluiche go léir agus taréis sé sin Tom Phelan sa lelína chun tosaigh an éálaach ar fad agus tionna chur anna bhóra ar an cluiche ach sa Cúne James Bergen orthas bantas ar fad agus an éálaach ar fearn cluiche go léir. Se agus seo chuúna is Luke Duggan Murray Lena Bróg a sin seolta ar fóríl. A hána scór na tacha sé ráideachtas na Seamróga ní féidir an scéal céanna dhéon sin fe Fánaithe an Ruiséalaigh. Níl na scór na tacha son. Ní léon as bíoracht, ní léon dát fí son. Ach na buinte idir na fórne. Is cíimiad is sohanis a sin builte amach. An son ach hiach a ríis céile hán ach Tom Phelan agus an ráta ibre atá aige an bharsan dochrete ar fad agus an ráta ibre tágus na héna miróid a Craobh gansaí na Seamróga Tróna tá sé beo dúil as a slí go bhfuil sé ag immer codísa. Casaréis ar ás ar fad. Agus dianta go maithe sanna ag Cass Healy an son ach sonis bhfuil deis so ag Luke Duggan Murray cai siad a bheith cuioine ar bháid an so a sin seoltar leischuige ach íochar sin duine bar túr cahar cúlgur de Chosantóirí cúlgur de miróí na Seamróga take sé an son agus sin an ráta ibre grá se caiintear. Gandát seans crotha ag na Fánaithe ach níl golóra imróí sa lánlína níl ach bertán tá golóra imróí siar ag na Seamróga ach mar a dúramór sa chéad le go bhfuil tá na Seamróga inán an struchtúr a chamar an tomar fad. Trúr sa lánlína, trúr sa lelína, na himróí Lárna Park ag túr córdóibh an tomar fad agus an sort spás a leidú an tomar fad mar tá gachród ó heh na Fánaithe ag bra ar spás a chrothú an tomar fad os cór go hátha Brian Hartnett agus sa chéad le Josh Bosang. Se agus caithfar an séúnt ar fad a thuairt dus na Seamróga go bhfuil siad sééis gan an spásan a thuairt dus ná Ruiséalaigh a gcuid obair baile déanta go maithacha agus ní léon dát faoi son agus cuman na maithasa agus sin dul i Joe dead an chluthe ach James Kennefic ní se siúd a túir tuas ach a ríis Eddie Delaney há se na hen hat Tróna ard imirt in sanna get Lár Parke
agus nó ríocha sé siar a gluthas a be sé brab ródúil as an spántas a thug sé bhaig héin. Iacha sin blocáil eile déanta an son abáta son Kevin O'Brien a cha fachtaige a Tráchtaireacht. Déanta go maithan son ige Kevin. Agus hí sin seolt isteach an son ach an bhfuil calís déanta an son. Tá calís a bhí sé gósáil riile bhain sáiste an sin ach mar dúirt me rih na Seamróga ag cumán an struchtúr sna cúlathe agus comáile sin ráta ibre anna ard ar fad agus caithfidh na Fánaithe an líróid a bhúla mar tá go leor brúortha agus tá sé sin a rónach donna cúlathe ó na fear ó Cill Chainnigh tar éis sin mar tarlíonn tagan na líróidí chuige síos ortha agus bíonn siad an brethar ortha go léir. Agus Ross Walsh an son na Thulgrib na héine súil go gurch sé sin isteach agus go grochas síos Corcaigh ach nuas ciún na Ceannais an áde ach chuisí sin ar fóríl agus drothíocht do bhaig siúd ní leon dát faoi son. Ach cíimiid Hawkeye a bheith sé ach tá an réiteoidir chuisí sin thar sé trasnáin ní gona bhí an ráirchas fearr. Cíimiid is an cinenne I dhéanamh an Hawkeye Ceannais agus íochar sin má leiscíal a ras a bhachail bhís cabhan nuasart agus sin ard faointe go dó. Agus a bhíochan siar an sábhharc agus tá go bhfuil cúpla nómad le dul ach níor bhéon chluithe Ceannais a gine Craobh na Sóisir I síoch na gan báide beidir go dtarlach sé sin báide Bádí a bhuahan chluithí a déir siad, ní léich an feice go dísa again. Na héan híochta gan bharsa dul febháide, agus a ríise túirt febháide, agus maithúcha an báutasa ach dámach na scór na níos a chóngraí bha fáráile tam seol Harris trasnánaí sin tuigh na bádí. Fiann an réise crochú go leor deachreachtaí agus féchar nuas atá ag buint leis an bhar seo. Díreach tríd lána cosantóirí go léir agus cé gur hepar an seantathógáil an éálacht ar fad agus tuna chur anna bhóraige ar an gluthe. Se agus an cosantóir breisin son Ciarán Mooney tacht siar agus déanamh difsíocht mór an son. Líróid san éan is céabhúige ach na fear ó Cill Chainnigh agus sinné an difríocht is móid na fórna I mthúrimse. Fánaithe an Ruiséalaigh nuair atá an immert sort oscailte agus go leor spás ann tá siad thar a bheith crín ar fad agus tá go leor luas aige tá go leor is fuair an achlí iad ar fad ach nuair a bhíonn sé teann tá sé bhd níos úrúnaí de fuair an Cill Chainnigh. Se iad a gimmert nútáil agus híoch céileach James Bergen take teasna chun an puck séir san na hógant. Bergen inis a gáda chun clitar a fiochainte Joe na Foley ach na muir cúil ní teásta lei sin a sin methe ar fóraí ach ní anna sé sin nó ní chuir sé sin éon tinnas ar James Bergen mar an cumar inis gúil an Craobh dul hana síos go Cill Chainnigh muna bhfuil teachtaíar Lazarus an so le déanamh ige Fánaithe an Ruiséalaigh. I shall reach tam feeling agus cé go bhfuil an chléasdócha buitecha bhharc ní sé tééis túirtúas ach socha bhharc nó íochan túair na comórtais so aber sé seán ó chaalaigh ar uachtarrán an cumanú clascail ó thugusteach na comórtais so neadar an tófá dumsa achas tólimsa go bhí seán cinnis tachtaí duna chríomhas an cinnis fearr a dhéanaan CLG riamh mar go dúrann sé ahantas dus na himimeóirí na daoine a bhína gimmert CLG a fanna blian ar fad agus tá tahantas son tá sé go madas na himimeóirí agus aber is rud úntacha. Is rud úntacha ag an dót ó heh clubde, ó heh counter ó heh na daine tá ina gcónaí sa counter agus tá anna bród agus le feicáil tá is frid agus le feicáil an sóinmh. Is rud anna speisialta de go háirithe ag an levéil sin seo dus na clubhanna anna bheoga ar fad atá ag strachailt ó go hóm ach tá is lá anna bhór dóibh an so inmh. Se agus go bhannach nó leanta sa linn mar gandátas tócha go bhfuil ráhíle tíchiad cuman sa tíd nuair thugann tú teocha imimeóir na hen fanéil is beag imimeóir a ghain seans cluthe I gimmert an sa a barca chrócaigh cluthe Ceannais ach go háirithe agus rís is beag chuine a bhhain cluthe Ceannais gan dát snéan chud is measa méallar na cluthe Ceannais sa buiteoir a bháin
agus fuair na bháin a chaileann na gcónaí bris a chríon ann an sodas na Ruiséalaigh ach tá tíómat a an bhreise a chusun Tráchtaireacht anna bud hartnit á seola sunisteach ach a rístelle an sun hir tá Brian Healy here an sun dus na Seamróga dianta go maithe geisiúd an níoch glantamach deir réiteoir go chalís dianta an sun. Agus rud le tála rá chuma. Cé nach bhfuil an lá ag na Fánaithe nuamh. Is lá úntaach agus is lá anna suntasach don club seo mar cúpla bliana hin bhí siad ag strachailt, bhí siad mar club Sóisir B ach an istá siad a gréibh na hÉireann agus ní aon na lán daoine seans Cluiche Ceannais émar de barca Crocaigh tá an seans á tilta cániuh. Se go ddíireach agus gandátiad cáilethe ráráchtla Ceannais a Corcaigh buin flocht dubh ar a rábhlíon ó hin gandát fuidir an Ceannais gar na bharach í sin titistigh méla Ceannóga réiteoir arán son bhfuil chalís déanta agus an deiscórála son caiiltecha ach gandát tucaigh Fánaithe an Ruiséalaigh ar neis ní léon dát faoi son bhuidir Craobh Sóisir an urthar Corcaigh son den chiadbáta rábhlíon ó hin agus mar bhí marcar rá bhí blianta cruaige casan bhí ar lechaine bhar dul siar go dtí an Craobh Sóisir B ach anadidir le chéile agus tuisc an torasan is fuair an anna ógar fadaí a bharc agus tucha siad a ríis achas in nuamh an lá leis na Seamróga iad sunna dul ar an únsaí thosna sé an scóráil Donald Brennan bhfuil sé tééis ceann eile a dheola thar sé trasnáin tá agus béidir go béon duine a thosnig an scóráil ar fadas ar tránóna an duine a ghain an scóidearnach. An scórar fad ar Héireann a clé nílam cinnta an gcuil Nicky nó le Kieran Brennan nó le Ceannais Brennan bhí si go hana cóchtach gur fad ar Héireann a clé agus mar an ggéana díra chu an trasnáin ar Héireann a clé anna compórtach ar fad an lá an is ag na Seamróga agus gachrá tiltaige. Se agus tiltte go maithacha mar ó hús deire tá Ceannaisíocht tócha ar a gluthe imiróí úntacha chuil le héadí Eddie de Léanaí go mar cumá líon cast tam fílin golóir eile nach iad ach be sé beásásta leis an taspáintas an so ach fíoch Fánaithe an Ruiséalaigh écht buinte maithacha san a dul chomh fada le Páirce Crocaigh agus leúnmh dé beag cúpla duine san istigh sa slua agus go meis siad a fiachant agus be siad fiachant an son in an gléthe ach gandát cíimiid inis an dara carta buíon son bunta ar Ciaran Mooney ní ana sé sin mór an idir fríocht ar chur don barc a sin fachta geisiúd ach ní chuir sé sin amach ar scór ach a bhar go fiocht ar an chluthe duit sé céhé lech na himara tróna. Well, gach imróir óna Fánaithe bheith díomá mór ortha agus ó thaobh na Seamróga dimríidir go léir go hanahhar fáil mar na dúirt mé hena líam casa chúne bhí sé th bar. Tam fílan sa le lína trúna chu anna bhór a ggéir an gluthe ach is féidir lumrá gur léocht na himra sé James Bergen gach seansa fór sé go háirithe sa tarna le chuir sé thar an trasnáine seachas an seansar chúla bhí aige chuir sé isteach mar fásach ní raibh an fearúna in an brethir ach go háirithe sa tarna le agus a chéad le bhí sé ag déanamh do máiste chumá anna siúna chu ag ggéir an gluthe agus tá léocht na himmarthe tá sé tiltte ag James Bergen inmh. Tá sin bhfuil isteach an son aige John Mullen ach James Bergen captain na fórne an príomhscórálaí atá chu a bhí se chósthachar an son agus nuair bhí se tuairt fest na iarachtaí an son cé go gríochnaíidir le cahar diaag ar a barc Hán cluthe Ciannathe a deirithíar álan a dóg séit an son again réiteoir an bua aige Seamróga Conachadh agus híoch tasnóige pártínis hísa go chuinnig tasnóige géúr an sa Páirce Crocaigh ach déanana sé seachtain fada hísa go. Os lá na speisialta an sin an ochta don Seamróga anna bu ar fad tá gachrá tiltte aige mar a dúirt mé bhí an lábh an ochtar acu ó hús deireadh agus cé go raibh na Fánaithe strachailt mar a dúras hena ba cearcameach siad anna bhródú lasta héan agus beag siad a raisiirí an stocha. Se agus gandát sinna caiintear na Fánaithe stocha Jasper Sang anna chailiún cíimiid an scór dearnach an son na Seamróga Conachadh ráfuinte is fethe 5 pointe diaag ag Fánaithe an Ruiséalaigh 7 pointe idir na fórneir deire. Cíimiid son Jasper Sang díreach rimis le hama chuir sé sin isteachar na Fánaithe anna chailiúnt. Chuirstrí agus bhí sé tar éis sochrú síos sa démón nóméad an nóos rih
a gortaíoga agus nuair a chúise amachchas an bharc bhí aspadóchas le feiceáil san iarden tar éis sin agus bhí go leor le déanamh bheith Brian Hartnett sa tarna le agus ach bhí sé faoi mór an brún nuair a fuair sé Sullivan Schlitter agus deachos an dhéanamh an tamar fad ag na Seamróga agus an bó tiltte chu bhí siad thar bar agus beag siad ag ciúra a nocht gan dát. Beg, achas doch an skille smó sin mar Tráchtaireacht le linn chluhan son. Ná an canasíocht a bhí san éir. Na hain imiróí bhí Liam Cass sa lína lán chúl. Bhí Owen Carroll, Brian Healy sa lína lechúil ábalta dhéanamh. Eddie Delaney nó tálar fad, Tom Phelan, James Bergen, Kieran Mooney, in uair chuig a slitteráard bhuadara. Sin díreach agus bhí se cosúla féchan ar na seanóir ó Cill Chainnigh anna chumas a cos an éir gach úr an neachí gan slittar san éir bhí siad an bre ar an slittar. Bhí sé cosúla féchan ar fuair Cill Chainnigh le Tommy Walsh, le J.J. Delaney, le Brian O'Hogáin go hanna cóchtach san éir agus nuair a bhíonn tú an Sullivan Schlitter áil an tamar fad gan mór an stró beag tú an lé a bhócan tar éis sin mar bíon an láb an óachtar a got an tamar fad. Agus bé Paul Buggy banistóir an rinatá le feiscintin son agus hiachar an manga gáire a háire aig son a chóbró dúil as a méide há punteachcha son agus is stochan na mathúcháin son hágas na himiróíonn sa há sé das buint le do chunta ach an CLG an Common an club sin bun is bar in scéile bharc. Bun is bar agus sin an dearród atá ag buint leis an Common Low Class Gael an sort broad an sort an tá an bheith iad a chónaí i cheantar go minic ceantar an a bheog ar fad agus tá an a bhród ag buint le gach ceantar néarnach na ceantar beaga nuair a bhíonn an bua chu ar ócáid speisialta cosúla seo bíonn sé an a speisialta ar fad. An current Sóisir na globanna a brunna Captain Conachadh Seamus O'Bergan. I take great honour to captain this great team. We started a long time. 2 years ago, Paul Buggy took us over, and Brian Roster and Kevin Healy met this time. Brian and Kevin came on, and Paul came on board 2 years ago. They got everyone back down playing a nice style of hurling, the Kilkenny style of hurling, fast, direct, and today that's what came out on top. We also got Darren Healy on board at the start of the year. Felt we needed a more senior figure on part of the management, and it was something you couldn't look for a better person than Dermot. He's been round the block. So 3 cheers to all the management. I'd like to thank all the players. It wouldn't be for you that we wouldn't be here today. Your time, your effort, your sacrifices over Christmas, especially. It's tough having 2 matches not earned straight after Christmas, but you all stuck together, we got through the hard work and came out there to the top today. At the back of a great club, there's a great chairman, and I know better than Eamon Phelan to lead us here today. He's done everything to make sure that today was going to be a successful day, and here's Eamon. I'd like to thank everyone who sponsored, gave any bit of money towards the club over the last couple of weeks. You've been great, and the support here today got us over the line in the end. Thanks very much. Lastly, I'd like to thank Russell Rovers for a great match. Your heads are down now, but you've got a great team around you. You hurled to the bitter end. I know you'll have a great day again. Lastly, I'd like to thank Conachadh for what it was a great day, and it makes me the proud man to captain this team. So, hip hip for Russell Rovers. Hip hip, hooray! Hip hip, hooray! Hip hip, hooray!
ige James Bergen agus tasnóig an céúra cartasa mar a ví sa rástocha bun na himiróí sa treinála fe bliana ó mí anar sicate agus inis an dúis smó go bhéidir le buchtid buite chu an cornadal ar leis go Cill Chainnigh gan dá dúnam gáin a bhig an uige Seamróga Conachadh a bhig am líana a choríis Cill Chainnigh aber na fórnú Cill Chainnigh nadidir siad chunas caiúnt. Agus nóir hrísin siad bach an Craobh go hundúil búin siad na cluiche cosúla seo agus mar échan túna statisticí donna me gan an nórig glán mór a 2016 tríhead an bhuinéad i 2015 agus baile hamáis i 2013 agus tá go leor taithí ag na clubanna ó Cill Chainnigh ar na léanta cosúla seo an bútilta inis ag na Seamróga cosúla leis na clubanna ó Cill Chainnigh mar a dúirtú an iachar bua ar na cluban ó Cill Chainnigh nuair a chrisin siad Craobh na hÉireann i Barca Corcaigh. Se agus cíimi de son na dóra silin son ó Ned Quinn agus a chóbródúla san íireacht na duinechan son agus mar ví ará seo an CLG cart siad son na himiróí a chur na steach an íireacht ganiad níomhacha chléthe le dámh an sagan agus agus bheadh ar an picúir sin Nicky Brennan ír imróir ó Cill Chainnigh ír óachtarán cum an lúchlascail ír bhanistóir fuair an sínseo Cill Chainnigh ach i dúspáire ír imróir le na faráiste héan na Seamróga agus bheadh sé anna bhródúil a nocht. Bheadh sé anna bhródúil na dórá se silin son bhaig ach bhíocha sin an bhachail de chlub sin an áit go darlíonn sé ar fad mar a ví ará bheadh sé na chéúra. Cíimi de son Paul Buggy, bhí sé dása níos luha leis na lena i mar a bhorc, ní leon dát ach go me sé dása a fe seachtaine. Agus nóméid nó góin nús caratá le feicáil ach sprid an faróiste, sprid an club tá sé go for lehan in nómh ó cádaí cosúla sin a Barca Corcaigh agus cogáirdegus do muintear Cill Chainnigh agus de Seamróga Conachadh. Out right na úntachaíad sa dus na daon na dus na lochtaíocht na íana sé dearúd go dó ar a dránóna an sa I gceann áras nuair a thugad an sfuéile a gcuineh am leis céal Fánaithe an Ruiséalaigh an san 6 pointe bhí ann ar deireach seo chúna dása ríise. Agus an churnágáda chun son I gceap Paul Buggy ach bhí a chuid obair déanta I gceap Paul ní leon dát fhí son. Mar go ramarrá ga Tús Cluiche beidir go bíad na Ruiséalaigh ráhat na catínteachta ach ní hiad den éair chuir do cúpla batún an son go speisialta an batún son ón bháid ó Rosswalsh an slitar á bhil amach go Ciaran Mooney an báta son agus an fear cíanna I tacht isteach chun pointe eile a ghaimsúdó luas a dara le bhí se na héanacht leis chun cabhra thuirtómh mar chu sé siar mar chus an tóir breise fear eile bhí nútáil ar fad ná tamfílin. Bhí sa rása chéad le an bheidir sé cean rudda an pointe a dhiachar sin léidir sé dom go bheidir sé cabhraibh na polaí leis an íireacht dúntaach son. Dimmer Luke Duggan Murray nútáil ar fada Lord Park a dus na Ruiséalaigh sta dara le chéanna a dhiachar rééis an son an scill ó tamfílin á heolalas an slitar an son siar go captéan na fórne lech na himara James Bergen ceann de scórna an chléthe an son na Bátastan ach na héanúir a chuig na Seamróga ar an únsaí Víidir pointála, víidir ábalta na scórna a ghaimsú agus chun na cheart a thuair chud dhiachadar chumpórdach óthús deidir bhí deisiúntacha son ige Alan Healy an tonadí a tháinig isteach sa dara le ar bháide ach ní raibh seáil smacht ich meadar a slitar agus stóla go bheith seo an fearr a thosna an scóráil ar fad Donald Brennan leis an chiad íireacht sa chiad le agus béisiúd I cheachna an scóráil leis an spuinte dearnach don le rud a thug an bua dus na Seamróga. Agus an céúir a fósa dul a raigas áinis iad olmh das na pictúí agus sé sanna pictúí híisih na popéir amórach sé sanna pictúí híisih ar lehanach na sport na popéir náisiúnta ar an luáin agus é sin tuilte go má ach mar a bhí marcará
an sprid a háile fiscin sunna má has an nútála. As go hálan é gáil is Gandát a bhharrta me teasnar de sun mar ní hé seo an tanclathe tá le páint ar lehanach YouTube TG4 tróna beag an cluthe idir bhenach idir cuman an athrónéile Corcaigh de tunáíochant leis an tólach roin beag an clitar á chabhaisteach sun ar a séachlog be mína libh óna cúichanna sé. Agus gandát níos déanana í ríis be churann bhí conna an cluthe Ceannais an sunhuas an nula muoineáin áíochant le tíróin be mína BEO leis sin óna fé cúig sé seach an cluthe a tosnú ar a lethóid sé seach. Agus ní bháin sun nach chamárach na chluí móra cluthe Ceannais Iomána na hÉireann. Boris ó Leo Hibradáran áíochant lena Seamróga ó Cill Chainnigh agus an cluthe Ceannais caide cilchua ón dún an bhéidir ó sun a stop a chur le chur finne chuig amach chamárach an BEO ar TG4. Agus a bharc mar a bhís ará an splide san nútáil ar fad. Sprid an flóiste mar a dóras an bua ag na firóch Cill Chainnigh tá sé go léir tiltte có chráigh siad na seansanna agus a tarna le go háirithe thóg siad na seansanna agus é nóir a bhí an slitar san éir bhí siad an é a bhóchant agus an trámlacht den seileamh bhí siad ag na firóch Cill Chainnigh agus bhí siad an na seansanna chrothú tar éis sé sin a thógant agus an bua tiltte có go léir. As cíimiad a sun Donald Brennan leis a churan nach gandát mar bhí rá ní hé an tanclathe bheith be mína thnáis golua le cluthe Ceannais idir bhenach na hÉireann an taithranéil ó Corcaigh áíochant leis an tólach roin ó Cill Chainnigh.